Nasz niedawny materiał porównujący Polskę do innych państw Europy, m.in. Wielkiej Brytanii czy Niemiec, spotkał się ze sporym zainteresowaniem. Pokazaliśmy, że gospodarczo jako Polska rozwijamy się szybciej niż kraje Zachodu. Ale co z tego, skoro u nas zarabia się jakieś śmieszne pieniądze, albo i tak nikogo nie stać na mieszkanie? Pojawiały się głosy, że może i gospodarka się rozwija, ale po ludziach tego nie widać. Postanowiliśmy więc porównać tym razem, jak wyglądamy na tle innych państw Europy pod względem poziomu życia obywateli. W materiale powiemy, jaki jest średni majątek Polaka i jak wypadamy na tle sąsiadów czy Unii Europejskiej. Kto się bardziej zadłuża? Kogo zarobki pozwalają więcej kupić? Czy jak wielkość gospodarki przekłada się na zamożność obywateli? Zapraszam na kolejny odcinek. Ja nazywam się Bartosz Nowak i przybliżam Wam świat kredytów, liczb i finansów. Zastrzeżenie. Na wstępie, zanim zaczniemy nasze porównania, chcemy podkreślić kilka rzeczy. Będziemy porównywać nasze wyniki głównie do USA, Niemiec oraz do Unii Europejskiej. Pamiętaj jednak, że skład Unii Europejskiej w ostatnim dwudziestoleciu trzykrotnie się zmieniał oraz że w 2004 roku do Unii dołączyło 10 krajów, w tym Polska. Dane będą pokazywane w okresach około 10-letnich. Dzięki temu będziemy mogli zobaczyć średnioterminowe trendy oraz wyciągnąć z nich wnioski. W trakcie poszukiwania danych do tego materiału zdarzało się, że w różnych źródłach podawane były różne dane dla tego samego okresu. Dlatego przy każdej tabeli dodajemy źródło, z którego korzystaliśmy. Nie jest to materiał sponsorowany i nie będziemy tu promować żadnej narracji. Będziemy natomiast interpretować przedstawione dane poprzez pryzmat naszych doświadczeń i odczuć, które mogą się różnić od Twoich. Jeśli tak jest, zachęcamy Cię do merytorycznej dyskusji w komentarzach. Wszystko jasne? To zaczynamy. PKB per capita. Co to jest PKB per capita? To po prostu wartość wskaźnika PKB, czyli produkt krajowy brutto, podzielony przez liczbę mieszkańców danego kraju. Jeśli w dwóch krajach wielkość gospodarki jest podobna, ale w jednym z nich żyje 5 razy mniej ludzi, to raczej więcej oni z tego skorzystają niż obywatele tego drugiego kraju. Jak należy interpretować powyższe dane? W dowolnie wybranym przedziale czasowym PKB per capita w Polsce rosło zdecydowanie najszybciej na tle porównywanych gospodarek. Po 9 latach od wejścia Polski do Unii urośliśmy pod tym względem o 103%, czyli przeszło 3 razy szybciej niż konkurenci. Dla całego badanego okresu, czyli 20 lat, Polska uzyskała wynik blisko 230%, co jest dwukrotnie szybszym tempem wzrostu niż USA i 4 razy szybszym niż Niemcy czy średnia Unii Europejskiej. Niestety, wojny i czasy komunizmu spowodowały, że startowaliśmy z bardzo niskiego pułapu. To tak jakby w wyścigu Formuły 1 wypuścili nas z boksu, gdy inni są już na 10. okrążeniu. Bardzo niska wartość początkowa, z której zaczynaliśmy ten wyścig, sprawia, że nasze PKB per capita to dopiero 54% średniej Unii Europejskiej i zaledwie 42% wyniku Niemiec. Te dane pokazują, że idziemy w dobrym kierunku, ale nadal jest wiele do nadrobienia. PKB per capita PPP. Kolejnymi danymi, które chcemy Wam zaprezentować, jest PKB per capita, ale z uwzględnieniem siły nabywczej. Jak należy rozumieć siłę nabywczą i dlaczego robimy takie rozróżnienie? Najprościej będzie to wytłumaczyć poprzez przykład. Załóżmy, że dwie osoby zarabiają po 5000 zł na rękę, ale jedna z nich mieszka w Warszawie, a druga powiedzmy w Pcimiu Dolnym. Nominalnie obie osoby zarabiają dokładnie tyle samo, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, ile wydaje się w Warszawie na wynajem mieszkania, wyjście do restauracji czy inne usługi, to komu na końcu w kieszeni zostanie więcej? Tak samo działa to w przypadku PKB per capita z siłą nabywczą. Gotowi na dane? Jeśli chodzi o samo tempo wzrostu w latach 2004-2023, to tutaj Polska osiągnęła jeszcze lepszy wynik jak w wartościach nominalnych. Nasz wzrost wyniósł aż 272% i także był dwukrotnie wyższy niż wzrosty innych gospodarek. To, czym te dane odróżniają się wobec poprzedniej tabeli, to nasz punkt startowy. W przypadku PKB per capita Polska startowała z poziomu $6700, co stanowiło zaledwie 25% średniej unijnej. W tamtych czasach było u nas względnie tanio, więc po uwzględnieniu siły nabywczej widzimy, że w roku 2004 nasze PKB per capita to już $13300, czyli 2 razy więcej. Startowaliśmy więc z poziomu mniej więcej 50% średniej unijnej, a obecnie nasze PKB per capita w sile nabywczej stanowi już 82% średniej UE. W tym tempie w ciągu następnej dekady powinniśmy dogonić średnią Unii Europejskiej.
bo po prostu rozwijamy się zdecydowanie szybciej. Jak widać po analizie powyższych dwóch danych, zawsze warto spojrzeć na dane zagadnienie z szerszej perspektywy. Średnie wynagrodzenie roczne liczone w sile nabywczej. Kolejne dane, które zostaną Wam zaprezentowane, to średnie wynagrodzenie w sile nabywczej. Wynagrodzenia nominalne w Polsce i Europie porównywaliśmy na filmie w sierpniu. Zachęcamy do obejrzenia. Od tego czasu niewiele zdążyło się zmienić. Link do filmu wyświetla Ci się właśnie na ekranie i umieścimy go też w opisie dzisiejszego odcinka. Wynagrodzenia nominalne to jedno, ale dużo większe znaczenie ma to, co jesteśmy w stanie kupić za to wynagrodzenie. No to lecimy z kolejną tabelą. W przypadku wynagrodzenia przedstawionego w sile nabywczej, Polska nadal zajmuje pierwsze miejsce na tle porównywanych gospodarek, ale nasza przewaga w tempie wzrostu nie jest już tak duża jak wcześniej. W dużej mierze może to wynikać także z prostego faktu, że nasz punkt startowy był znacząco wyższy. Na tle UE nasze zarobki już w 2004 roku były na poziomie około 60% reszty Unii. Natomiast w 2023 były na poziomie 87,5% średniej unijnej. W dość szybkim tempie nadrabiamy straty, ale jest tu oczywiście jeszcze spora przestrzeń do poprawy. Zdaję sobie sprawę, że choć mamy szóstą gospodarkę w Unii Europejskiej pod względem wielkości, to nawet dogonienie średniej unijnej nie będzie jeszcze wystarczające, by zaspokoić apetyt Polaków. I słusznie. Trzeba dążyć do bycia w czołówce, a wierzę, że mimo powszechnego pesymizmu jesteśmy ambitnym narodem. Ile baków zatankujesz za średnią pensję? Skoro omówiliśmy kwestię wynagrodzeń w kontekście siły nabywczej, to przechodzimy do ciekawostek, które lepiej działają na wyobraźnię, czyli na ile konkretnych produktów nas stać. Często podawana w tym kontekście jest odpowiedź na pytanie, ile pełnych baków paliwa jesteście w stanie zatankować za średnie miesięczne wynagrodzenie. Kolejna tabela na ekranie. Na potrzeby wyliczeń przyjęto tu średni bak paliwa o pojemności 45 litrów. Jak widać w przypadku Polski za średnie wynagrodzenie możemy zatankować 20 baków, a jeszcze w roku 2004 było to 12. Wzrost o 70% jest znaczący w porównaniu do momentu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, mimo rosnących cen na stacjach benzynowych. Ciekawy jest wynik Stanów Zjednoczonych, które jako jedyne w tym okresie zanotowały spadek. Nadal jednak mimo spadków przeciętny Amerykanin może zatankować prawie 100 baków, czyli 2 razy więcej niż Niemiec i 5 razy więcej niż Polak. Różnica kolosalna. Nie dziwię się, że mówi się, że za paliwo to u nich płaci się jak za wodę. Jeśli porównamy się do naszych południowych sąsiadów, czyli Czechów, to widzimy, że mieliśmy do nich lekką stratę, którą udało nam się odrobić. Gorzej jednak wypadamy na tle naszych zachodnich sąsiadów. Tutaj co prawda udało nam się wynik poprawić, ale nadal nie możemy powiedzieć, że jest on satysfakcjonujący. W 2004 roku średnie wynagrodzenie w Niemczech dawało możliwość zatankowania do pełna prawie 4 razy więcej niż u nas. Obecnie statystyczny Schmidt może zatankować jeszcze ponad 2 razy więcej niż statystyczny Nowak. Indeks koszyka żywności. Tankowanie to często stały wydatek w naszym budżecie domowym, ale o ile bez paliwa da się przeżyć, to bez jedzenia już trochę trudniej. Przyjrzyjmy się więc temu, jak wygląda indeks koszyka żywności, który pokazuje, ile przeciętny obywatel wydaje na podstawowe produkty spożywcze, takie jak chleb, mleko czy mięso. Na podstawie danych Eurostatu okazuje się, że od 20 lat cały czas indeks koszyka żywności w Polsce jest poniżej 70% średniej unijnej. A jak widać na wykresie za rok 2023, żywność jest u nas jedną z tańszych w całej wspólnocie. Drożej jest m.in. na Węgrzech, Litwie, Łotwie, nie wspominając o Czechach czy Niemcach. Relacja w granicach 65% średnich cen w UE utrzymuje się u nas przez cały XXI wiek. Taniej jest u nas m.in. z powodu nadal niższych kosztów produkcji czy podatków, które wbrew pozorom nie należą do najwyższych w porównaniu z innymi krajami Unii. Majątek Polaków. Dobrym miernikiem poziomu zamożności obywateli jest średni majątek. Ile zgromadziliśmy pieniędzy na rachunkach, lokatach, ile mamy akcji czy obligacji. Oczywiście nie może tu zabraknąć także nieruchomości, jeśli ktoś posiada takową na własność. Na ekranie widzicie grafikę z danymi z lat 2000-2023, przygotowaną przez Investomat na podstawie raportu Global Wealth Databook opracowywanego przez bank UBS. Jeszcze w roku 2004 średni majątek Polaka szacowany był na 58 tysięcy złotych.
W roku 2013 było to już 110 tysięcy, a na koniec 2023 już prawie 230 tysięcy złotych na głowę. Pomarańczowe kreski ukazują nam również medianę, która oznacza, że połowa z nas ma więcej niż 90 800 zł majątku, a co drugi Polak ma mniej od tej kwoty. Okazuje się, że średnia Unii Europejskiej 20 lat temu wynosiła prawie 70 tysięcy dolarów i była 6-krotnie wyższa niż u nas. Tutaj podobnie jak w innych dziedzinach, również szybko nadrabiamy dystans, ale nadal przeciętny obywatel UE posiada majątek w wysokości 177 tysięcy dolarów. Przeliczając na złotówki to przeszło 700 tysięcy złotych, czyli nadal 3 razy więcej. Przeciętny Niemiec z kolei ma 256 tysięcy dolarów, czyli na nasze około miliona, więc nadal 5 razy więcej. Zadłużenie obywateli. Jak masz zdolność kredytową, to kupujesz sobie mieszkanie za 500 tysięcy złotych, załóżmy, że bez wkładu własnego i nagle masz ponadprzeciętny majątek. Tylko co z tego, skoro jeśli sprzedasz mieszkanie, to będziesz miał zero na koncie. Informacja na temat samego majątku nie do końca pokazuje nam pełen obraz, bo trzeba też przyjrzeć się temu, jak wygląda nasze zadłużenie. W roku 2004 dług przeciętnego Polaka wynosił ledwie 2000 dolarów, co przy dzisiejszym kursie daje 8000 złotych. W ciągu 9 lat zadłużaliśmy się w rekordowym tempie, podnosząc średni dług do 20 tysięcy złotych. Od tego czasu jednak tempo znacznie osłabło i choć oczywiście nominalnie na obywatela przypada większa wartość zadłużenia, to nie rośnie ono już tak szybko jak w poprzednich latach. Aktualnie średni dług Polaka można oszacować na kwotę 25 tysięcy złotych, czyli około 6200 dolarów. Gdy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej w 2004 roku, przeciętny obywatel wspólnoty był 7,5 razy bardziej zadłużony od nas. Obecnie różnica jest około 5-krotna. Średnio obywatel krajów wspólnoty jest obciążony kwotą niecałych 30 tysięcy dolarów, czyli w przeliczeniu na złotówki kwotą 120 tysięcy złotych. Ciekawostką jest wysokie zadłużenie Amerykanów, które jest dwukrotnie wyższe od średniej europejskiej i wynosi prawie 60 tysięcy dolarów na głowę. Polska gospodarka jest jedną z szybciej rozwijających się w Europie i poziom życia obywateli również rośnie. I takie są fakty. Doganiamy Europę pod kątem wynagrodzeń, majątku oraz tego, ile możemy kupić. Oczywiście to, że zmierzamy w dobrą stronę, nie oznacza, że nagle za 2 lata będziemy bogatsi niż Szwajcarzy czy obywatele Luksemburga. Oczywiście w wielu dziedzinach nadal jesteśmy jeszcze poniżej średniej Unii Europejskiej. Tylko zamiast narzekać i wszędzie widzieć, jacy jesteśmy zacofani, oceniajmy też fakty, że jakość życia u nas z roku na rok się jednak poprawia. Choć wiadomo, każdy chciałby więcej. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i zachęcam do śledzenia mojego bloga finansowoogar.pl i subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!